Ni 13 March zanglei thawngchimnak kan tong ṭhan hna. Tu zanglei kan ruah ding pawl cu Kale le Kankaw karlak i CC operation an dirhmun le an sakhan lak cangmi le a tangmi pawl kha tuzanglei ah fianter ka van tim lai. A ruang cu CC operation Chinland Council operation CNF CNA hna i fawn in Kale le operation an kalpimi kong pehtlai mipi sinah tulio a lang lo tuk. Le mipi zong nih nan theih tuk lo caah khan tuzanglei cu update ka van tuah chih lai. Cun Falam zeidah an dirhmun a si? Cheukhat nih online chung Falam an lak cang timi bia hna a chuak i cun keimah nih ca ka post mi zong comment ah Falam cu an lak cang an ti ṭung timi hna a chuak. Thil sining ka van fianter lai. An lak lak lo zeidah an dirhmun timi ka van fianter lai. Cun CDF Ngawn CDF Ngawn nai hrawng i a buai ngaimi CNDF nih an sakhan an hrawhpiak hna i an ei an ei ding tirawl vialte an firpiak hna, an cycle an firpiak an timi hna Ngawn CDF an pu bik nih online chungah thil sining fiangte a chim cang. Chinland Council nih an formi an si maw? CNFA nih an formi an si maw? Zeiruang ah dah mah te Ngawn CDF an dirh? Chinland Council te an i pehtlaih maw? CNDF he Brotherhood he pehtlaih an ngei maw timi pawl zong a fianter dih. Cun zeiruang ah dah NUC in an chuak i amah te an dir timi zong kha tuzaan lei fianternak kan van tuah lai. E tuzaan lei kan fian kan fianter dingmi cu mah kha si lai i cun Kalaymyo i mino tete an tlaihmi hna hi zei bantuk minung dah an si hna? Zeiruang dah hin tluk in mino hi an tlaih hna timi zong kha fianternak ka van tuah lai. Cun Hakha le Thantlang karlak zong kha update ka van tuah chih lai. Asiahcun thawngpang chung kan luh hlan ah biahmaiṭhi phun in chim ka van duh rihmi cu atu lio ah Chinram thawngpang a linsa thluahmah cang. Chinram thawngpang theihping na duh ve ko ahcun Kawlram thawngpang theihping ve na duh ahcun Laiholh tein kan YouTube channel hi subscribe na tuah. Kan YouTube channel subscribe na tuah ahcun Ka chimmi YouTube ah ka chia bak in na phone ah direct in a lut lai i nangmah nih kawl hau ti lo. Voikhat na hmet lai i ka van lang colh lai i Laiholh tein thawngpang na ngai khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun in chimchih ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i zeidang kan kal hlan ah Hakha le Thantlang karlak kha tlawmpal update ka van tuah ṭhan ta lai. Hakha le Thantlang karlak hi law seh kahdohnak kalpi pa a si ve i Zack Fighter Weight 12 nih ngol hngal loin nizan hi tuchun he nithum chung stay in bomb a thlak cang hna i a ṭhuat cang hna timi kha tuzing zong ka chim cang bantuk tuzang le tlawmpal update ka van tuah ṭhan. Zack Fighter pe cu a rak kai i Weight 12 nih CC ralkap Hakha le Thantlang karlak a ummi pawl a ṭhuat hna. Zeiruang dah a ṭhuat hna? Timit le Timit le Hakha karlak ummi pawl hmailei ah sawn an i tim. Thantlang lei ah pat Thantlang lei kal an i tim caah lam a sialpiak hna i CC pawl a ṭhuat hna timi kha keimah le kam thawngpang ka theih ni a si. Zei si poah ah Zack Fighter le Wave 12 nih Bawm a thlakmi he pehtlai in CC pasalṭha pawl nunnak liam men an um maw? Hliam a tuarmi an um maw um lo kong he pehtlai in thawngpang ka la kho lo. Karong lei he pehtlaihnak ka tuah kho lo caah line an ṭhu kho lo caah pehtlaihnak ka tuah kho lo i pawngkam sin lawng thawngpang ka lak khawhmi a si timi kha mipi sinah tuzang lei ah Hakha le Thantlang karlak thawngpang tlawmpal van chim biahmai a voikhatnak van chim ka duhmi a si. A pahnihnak ahcun CC operation thotho Kale le Kale Kabaw, Kale le Kankaw karlak i CC operation in zeidah dirhmun si ti ahcun ṭha tein tuzing ah pehtlaihnak ka tuah hna i tuchun ah pehtlaihnak ka tuah hna i CC operation an tuahnak Kale le Kankaw karlak ah hin amah lei thawngpang ka pek ning le thawngpang ka lak ning cun Sakhan hi pasarih hrawng a um i sakhan pasarih chungah CC ralkap nih panga cu an lak cang i an kut ah an chiah cang. Sakhan pahnih a tang. Sakhan pahnih a tangmi chungah sakhan pakhat kha CC ralkap nih an kul dih. Atu lawlaw seh CC ralkap nih an kul dih i an control. Thantlang le Falam bantuk khi si. E sakhan pakhat belte kha cu kahdohnak um cuahmah lio si i mah sakhan an kulmi kha an la thlu ve lo timi kha tuzang le kan update khawhmi siseh law sakhan pasarih chungah panga an lak cang i pahnih kha lawlaw se a tang timi kha. Kalay le Gangaw karlak i CNA hruainak in CDF he operation an kalpimi kong he pehtlai in mipi sinah update ka van tuah khawhmi a si. A pathumnak ah zeidah a si ti ahcun Kalay atu lio Kalay thawngpang nan theih. Kalay Kalay khuachung ah Kalay Tahan ti pawl ah siseh hmun dangdang Kalay khuachung vialte ah Kalay myo khuachung ah thawngpang a linsa ngai. Zei bantuk thawngpang dah a linsa ti ahcun mino tlaihkhih a tam. Mino tlaihkhih a tam tikah zeiruang dah hin tluk hi mino pawl hi sac ralhrang nih an tlaih hna hna, an tlaih hna, an tlaih khawh hna timi kha keimah nih thawngpang ka hlat i study ka tuah tikah a phi a chuakmi cu zakhat chungah 80 mino an tlaihmi hna hi chim a ngai lomi an si. Zei bantuk chim a ngai lomi dah an si ti ahcun hin tluk in Kalay khua chungah tlaihkhihnak a tam. Buaibainak a um sac ralhrang an hrang taktak ti an theih ko buin zurit in a vakmi cycle in ai chawkmi zurit in zuri bu in cycle ah a chawkmi hi tam deuh an si. Mah chungah Chinmi tampi lakah Lainu le Laipa zong an i tel ve timi kha thawngpang ka theih. Lainu le Laipa tam deuh khoika hmun ah dah an tlaih hna ti ahcun KTV KTV ah an tlaih hna. KTV ah nu he pa he an kal hna i an i nuam lio ah sac ralhrang black pawl a thlithup in an va lut i an tlaih hna. Cheukhat cu an kalpi ve hna i cheukhat cu tangka an liamter hna i an thlah ṭhan hna timi ka thawngpang kan ngaih. Ziah KTV cu pehtlai in cu zeitindah an kal khawh? Khoika dah hin tluk kan ram a har lio ah tangka an lak timi thawngpang ka hlat i ka hal ṭhan hna tikah an ka lehmi cu KTV a kalmi pawl hi ramdang lei a ummi an chungkhar a rum deuh lo a rum deuhmi le ramdang lei nih tangka an kuatmi le an bawmh khawh deuhmi hna mirum deuh mirum fa deuh khi KTV a kalmi an si tiah thawngpang ka lakmi a si. KTV a kalmi hna chungah Chinmi sawsawh lawng si loin Kawlmi sawsawh lawng si loin kanmah Lainu le Laipa zong na tel timi kha chimchih ka van duh. Mah kong ah zeidah tlawmpal van chim ka duh ti ahcun ramdang lei in tangka na kuatmi hna kha sac ralhrang pawl black pawl pek ding ah na kuatmi hna si lo. An ngei tuk ruangah si lo. Sushi a tuahmi nih sushi a tuahmi ramdang ah sushi tuahmi pawl khi Sushi tuah chung khi zeihmanh tuah an ngah lo. I din caan hmanh khi ṭha ṭhi an ngei lo. Off day zong an ngei lo. Pehzul in sushi cu rian ṭuan hau i an caan dihlak, an sining dihlak, an thazaang dihlak, an thiamnak dihlak hmang in kan ram cu pei chia cu ka nu le ka pa ka chung le pei Kawlram an um cu tiin an ngei tuk ruangah si loin ka ṭuan an dam lo buin ka ṭuan lo ahcun zeidah an ei lai i hawi an hngar sual lai tiin ramdang lei tangka na kuatmi hna si khah. Nan duh paoh khan KTV kalnak hlah u, nanmah nih nan chuahmi tangka si lo khah. Timi kha ca chih kan duh hna. Nan ning zong ra zak seh. Khakha cu family family buainak si i family he a sanmi si ko a dik nain family si zongah atu lio cu kan ram a chia. Ram ca tangka an thawh, Khrihfabu ca an ti, pengtlang ca an ti. Topinak ca bangia timi a kengkip loin ramdang lei tangka an thawmi tangka an thaw hna i lamkip ah an tangka a zuang. Cu cu lo cu si lo anmah an a chia dingmi tangka kha nan chungkhar chungkhar an rak kuat hna tikah nanmah nih KTV kalnak le zusa einak menmen in i nuamnak men nan hmanmi kha ṭha tein khua ruat cang u. Thi ding i an ṭuanmi le thlen tipu te an ṭuanmi dawh KTV nan kalnak le palek nih na tlaih hna i nan liammi kha si. Tangka nan pekmi hna kha nan chung le ramdang ummi nih thlen tipu te rian an ṭuan an an ṭuan i an hmumi si timi kha tuzang lei ah cachi ka van i duh hna. Fimkhur i zuam hna usih. Mah bantuk tete nan si peng ah khan cun a donghnak ah cun sac ralhrang nih ral training camp pawl na kalpi hna le ṭingṭang hna na pe hna ral hna na doter sual hna lai. A ṭha lo. Rak fimkhur u. Kalay lei ummi Mandalay ummi Rangoon lei ummi Laimi timi kha a hlei in cachi ka van i duh hna. Cun a palinak ah zeidah si tiah cun Falam dirhmun. Falam hi cheukhat nih cu kei cu a hmun ah ummi ka si lo i cheukhat nih online chung an ṭial ning cu March ni 11 ah an ti. Asinain Kalay i thawngpang ka petu hna nih cun March ni 10 an ti. March ni 10 ah helicopter vanlawng pahnih Falam khua chung ah a ra ṭum. A ra ṭum i mah Falam khua chung a ra ṭummi helicopter pahnih kha sac ralhrang thazaang a ra chapmi le Falam ah a ra chiami an si. Mah Falam khuachung a ra ṭummi sac ralhrang pawl nih hmunhma a van lak in khan Falam khuachung operation a kalpimi CB le a teams pawl nih an kah hna i kam hnih karlak kahdohnak a chuak. Kahdohnak a chuah i nihra in kha cu kahdohnak nihra lawng in kahdohnak a chuak cu si loin ningkua in kha kahdohnak Falam khua chungah a thok puakkehnak thawng a thang cang. In nihra in kha pehzul si i tu tiang in kahdohnak a chuakmi si. Atu tiang an dirhmun ahcun keimah ka theih khawh tawk in cun 268 kongpi ah kha cheukhat nih cun an lut an ti. Cheukhat nih cun a pawngkam hrawnghrang ah kahdohnak a um tiin khan thawngpang an thanh cio, an thawngpang lakmi aa dang cio, an thanhmi aa dang cio online chungah. Nain kei nih cun online chung bia i rel loin keimah kaa lei thawng ka petu hna sin ka lak khawh ning ahcun 268 kongpi kha an lut an ti pah, an lut an lut an lut rih lo an ti pah i anmah lei hmanh in a fiang rih lo tu he an supporter pawl maw an pu le si lo an supporter pawl hmanh nih fiangfai an thei rih lo. Cucaah an lut lut lo cu kei cu ka thei rih lo ka fiang lo. A ruang cu an lut kho cang timi kha official tein anmah lei thawng ka petu hna nih an ka chim kho lo i a fiang amah le kam zong nih an fianter kho ve lo caah khan keimah le kam mipi sinah kan fianter kho hna lo. Zei si poah ah an lut lut lo kha cu hei um rih ko sehlaw. E cun an hruaitu pa Salai Ṭan nih a chim dan kha cu Falam i sac ralhrang pawl an umnak Ṭakawngpi ah kan lut cang timi kha a chim ko. Nain amah chimmi lawng i rin lo i amah le bia chimmi khi zakhat chungah 20 hrawng lawng khi a hman tawn caah khan phun a ruat hlah law pawngkam ah ummi hna Falam peng ah ummi pawl sin in thawngpang ka lak ning ahcun an lut lut lo kan fiang rih lo timi kha si. Cucaah an lut lo an lut lo lut lo timi kha cu ka fiang lo. Nan sinah thawng kan thenh khomi hna cu 268 kongpi kha cu an nam ko. E nai helicopter a chiami ralkap pu sac ralhrang he khan kahdohnak a um i tu hi kahdohnak fak ngai. CB lawng si loin Mindat lei i AA cheukhat le CB cheukhat zong nih an ra bawm hna i tuan thazaang a ṭhawng ngai cang timi kha thawng ka theih khawh tawk si i tuchun chun nitlak Zack Fighter le Waithol nih a den hna i a phomh ve ko hna. Falam khuachung thawngpang a linsa. Nizan zong inn a kangmi a um i tuchun zong inn a kangmi a um. Ka page The Chinland Information page zongah hmanthlak ka chia cang. Hmanthlak zong kha nan hmuh ko lai. Meikhu vialte zong kha nan hmuh dih ko lai. Hmanthlak chungah khan e Falam kahdohnak he tu he a linsa ngaingai i a fak ko timi kha van chim ka duh i zei si poah ah Falam ca zongah mipi nih thlacam bawm hna usih law teinak an hmu i an lak khawhnak ding caah thlacam bawm hna usih. Asinain an lak hnu ah hruaitu tampi i ralring te u. Online chung kan bia chim le pengtlang le pengtlang i rem lonak tete bia chuahter ṭhan hei ti pawl lu lak le CC nan der e, CB kan ṭhawng e, CB nan ṭhawng e, CC nan der e ti pawl lu lak kha cu chuak hlah seh timi zong kha van chim si ka duh. Teinak kan hmuhmi hi nanmah thiamnak in si la lo, Pathian bawmhnak thawng si la. Cucaah Pathian sin tu kha lawmnak bia chim te timi zong kha ca chih kan duh hna. Falam ca pehzun thlacam bawm hna usih timi zong kha tuzaan le van chim chih ka van duhmi a si. Falam kong he pehtlai in cun mah vial kha si law tu cu CDF Ngawn i an hruaitu pa Pu Hon Lian Nang ti si. Ho Ho Lian Nang Ho Lian Nang nih mipi sinah thil sining fianternak a tuah dih. Zeidah a si tiah cun Ngawn CDF an dir ka ah khan online chungah Falam media cheukhat le cun UN, NUC Ngawn Union Council zong nih statement an chuah. CNFA nih Falam peng ah buainak an ser i Ngawn CDF an dirter hna i thazaang tangka an bawm hna i an dir khawhnak ding caah lam an hruai hna tiah an chung thawngpang le mah kong he pehtlai in CC le nih kan i tel lo kan i san lo an ti. Pakhatnak anmah CDF Ngawn le zong nih kan i san lo an ti. Statement an chuah. Cun atu ah an pu a simi Ngawn Lian Nang nih fianternak a tuah. Zeidah a tuah tiah cun pakhatnak ah Ngawn CDF kan dirchan cu kan pengtlang, kan khua, kan ram kan dawt. Zeiruang ah dah cu hlan ah kan dir lo? Cu hlan ah Ngawn CDF 20 le 17 ti ma 27 ti dak ka van fiang lo sorry ka zawn te cu. Hrawng CNA sinah training kan rak kai. Kan rak kai i Ngawn CDF kan kan tlam kan tling kho rih lo i kanmah te kan dir kho rih lo ca saupi kan dir lo. E Duhsah tein kan dir la kan ti ko nain Falam hi an kai lio si i Falam an di hnu i kan dir ahcun Falam an lak cang. Zeidah dir a hau a kan ti sual ah ti kan phang i Falam an lak hlan ah kan dirmi hi a si timi kha a chim amah hruaitu Pu Hau Lian Nang nih mipi sinah a chimmi si. A pahnihnak ah Zeiruang dah CNDF sin he sinah kan fon lo ti ahcun kan policy ai dang a ti. CNO CNDF nih Falam peng ah kanmah dah ti lo cun hriam a tlai hriamtlai dang phu an dir ahcun kan ral nan si ti bantuk i nai ah kan sakhan an hrawm zong kha si i cun an policy le kan policy a khat lo caah kanmah tein kan dirmi si timi kha chim. Cu lawng si loin NUC NUC timi cu Ngawn Union Council an si. Mah he zong pehtlaihnak zeiruang dah kan chah i anmah he pehtlaihnak kan tuah lo ti ahcun anmah nih a kan hruainak chungah kan rak um i sau ngai. Zeihmanh a thlengmi um lo, zeihmanh rian an ṭuan lo. An ṭuan lo tikah Ngawn nih kanmah tein Holy Bible kan nei. Holy Bible kanmah ca tein kan ngeimi zong cawn khawhnak a kan pe lo. Relter khawhnak zong a kan pe lo. Ca, ca kan ngeimi zong cawn khawhnak le zeihmanh tuah khomi kanmah tein right kan ngeimi nuhrin covo a kan pek lo i zeihmanh NUC Ngawn Union CDF Council kuttang ah zeihmanh kan ṭuan khawhmi a um lo i kanmah tein zeitin kan cawlcang kho lo caah tuhin kanmah tein Ngawn CDF, Ngawn CDF timi kan dirmi a si tiah a chim. A palinak ah chim rihmi cu pengtlang dang vialte an dir dih. Dothlennak van dih sehlaw Ngawn CDF kan dir ve lo cu zeitindah Ngawn ram hi kan sersiam lai i zeitindah Ngawn Council kan tuah te lai i zei ram pengtlang dang poah an khua le an ram an sersiam dih te lai i kanmah te lawng in hriamtlai phu kan si lo i kanmah khua lo dothlennak a tel lomi kan si ahcun kan ning a zak tuk lai. Cun kan mipi le kan khua le kan ram caah nizak ngai a si lai i hawidang ramdang bantuk kan ṭhangcho kho lai lo. Pengtlang dang bantuk kan ṭhangcho kho lai lo ti mi kan ruah caah mah bantuk ngon CDF in kan dirmi a si. Pengtlang dang do kan duh duh caah a si lo. CNA kan do duh caah a si lo. CDF kan do duh hna caah a si lo. Brotherhood do kan duh caah a si lo i CNDF do kan duhmi hna caah a si lo. Kan ram le kan miphun kan khua caah dir kan duh ve caah le hmailei ca khua kan ruah caah le hmailei caah timhtuahnak kan ngeih caah mah bantuk Ngawn CDF timi kan dirmi a si timi kha Pu Ho Nang Lian Ho Ho Lian Nang nih mipi sinah a chimmi ka si. Cun zeidah van pe rih tiah cun biahalnak a van tuah ṭhan rih i zeidah van leh rih hna tiah cun a si ah teh atu tiang ah hin phu dang he fuatnak na ngei maw? Phu dang he pehtlaihnak na ngei maw timi kha an hal ṭhan. Ngawn CDF i an pu simi Pu Ho Lian Nang nih a leh hna ning ahcun Chinland cozah pi he zong pehtlaihnak pakhat hmanh kan ngei rih lo. CNDF he zong pehtlaihnak kan ngei lo i CB he zong pehtlaihnak kan ngei lo. Asinain kan van dir lai i kan dir tikah cun an dir cang ko i kan zoh kan zoh lai i kan policy a keimi sinah kan lut te lai i kan policy he aa khatmi hriamtlai phu sinah CC he kan policy a khat ahcun CC ah kan lut lai i cun CB he kan policy a khat ahcun CB ah kan lut lai. Asinain CB he cun kannih cu a har ngai timi kha mipi sinah Ngawn CDF lei in an hruaitu a simi Pu Holian Holian na nih mipi sinah tampi fianternak a tuahmi lakah a tawinak in ka van chimmi ka si i tuchun tuzan lei kan ruah khom cu mah vial kha siseh law tuzan The Chinland Information page tu ah sau deuh tu ruah kho kan i zuam te hna lai. Ka thawngpang nifatin ka chimmi a rak ngai pengtu le like a rak ka pe piaktu ka YouTube channel subscribe ka tuah piaktu nan dihlak cungah lawmhnak tampi kan nei. YouTube subscribe kan tuah piak lomi zong subscribe tuah na kan bawm rih lai caah nan cawlawmnak tampi ka ngei ti zong kha van chim chih chap ka duh e. God bless you all up here.